w zwiewnych nurtach Kostrzewy, na leśnej polanie, gdzie się las upodabnia łące niespodzianie, leżą zwłoki wędrowca, zbędne sobie zwłoki, przewędrował cały świat z obłoków obłoki. Aż nagle w niecierpliwej zapragnął żałobie, zwiedzić duchem na przełaj zieleń samą w sobie. Wówczas demon zieleni, wszechleśnym powiewem, ogarnął go, gdy w drodze przystanął pod drzewem. I wabił nieustannych rozkwitów pośpiechem, i nęcił ust zdyszanych tajemnym bezśmiechem, i czarował zniszczotą wonnych niedowcieleń, i kusił coraz głębiej, w tę zieleń. A on biegł wybrzeżami coraz innych światów, odczłowieczając duszę i oddech wśród kwiatów, aż zabrnął w takich jagód rozdzwonione dzbany, w taką zamrocz paproci, w takich cisz kurchany. Taki bezświat zarośli, w taki bezbrzask głuchy, w takich szumów ostatnie kędy i zawieruchy, że leży oto martwy w snu wiosen bezdeni, cienisty jak bór w boże, topielec zieleni.